Hkam sha nga myit ni? Yangon Wunpawng studio nsen shapoi dap kaw na, mita 2500 kahtawk kaman kaman hta, ngai Lahpai Zau Hkam hku na Jinghpaw ga hte nsen shapoi nga nngai. Ya ten kaw nna, nachying kahtet kahpoi re shiga nnan ni hpe la malau shapoi ayai dat na nngai. Yangon hka hpawk yang Wunpawng video sumla hkrung dem shapraw dap kaw nna, be, ngu ai mani hpa sumla hkrung hpe kayat na matu, Wunpawng awng mai woi awn ai hpung ni gaw, Sam mung buga de lung mat wa masai lam, shiga lu la ai. Wunpawng hkawt mi su lu wa ji nban yawng hte hpe tau hkrau nna shana mayu ai lam gaw, ndai be ngu ai mani hpa sumla hkrung hpe hkap yu n-gun jaw ai ni yawng hte, nachying wa mani ra majaw, shakap mawng n htim mat nna, shakap mawng she jahtim la yak mat na re lam, kabu ba shiga lajin dat ga ai. Ndai be ngu ai sumla hkrung hpe Lamai Doi Ling sumrai ka nna, Maran awng mai matsun madun gyem lajang da ai lam shiga lu la ai. Be ngu ai sumla hkrung hta shang lawm ai ni gaw, kut hkai pa na la ba ba, Hka she, Lahpai Zau Hkam, jau jau yup jau jau rawt, Zaibru hta gasawt, jang maw man rawt. Jinghpaw kun hti, sorry, ngai wa sai shu mat sai kwi. Dashi tu nan hte Wunpawng ningsing hkri tsawm ni, kayau kaya shang lawm a nya da lam, shiga lu la ai. Kut hkai mare loi kang pa na yu ngwi shadang Lahpai Zau Hkam mung, be ngu ai sumla hkrung kayat na matu, shi hkauna pa na na htai hpe hkra rap di kau da nna, Husky hte lashu pa hte pyen hkrat mat wa sai lam, shiga lu la ai. Shadang Malawt mung, tsi rung bungli kyin dik ai kaw nna, htawlaji hte lashu pa hte anyap kap lap hkrat mat wa sai lam, shiga lu la ai. Shadang Dashi tu nan mung, bungli n rau n htau re lapran kaw nna, be ngu ai sumla kayat na matu, lagaw lam hku abuk sa mat wa sai lam, shiga lu la ai. Ya matut nna, naw nga nga ai shiga ni hpe, shi sha, Diana kaw hku hku nna, matut na shana na re. Ya hti dan ai shiga ni gaw shiga nnan ni re. Manu marang shiga, Jinghpaw mungkan hta hpun maling ni krin wa nna, kaning hte kaning grau kahtet wa ai majaw, shinggyim masha ni labu hpun palawng ni pyi n mai bu hpun mat sai lam shiga lu la ai. Wunpawng video kaw nna dem lajang shapraw dat ai, ke ngu ai mani hpa sumla hkrung gaw, Jinghpaw mungkan de, na yi hkum ni hta, hka ntsa, hkarang ntsa, zeng 60 hte 70 lapran bung ahpawt du wa nna, Jinghpaw mungkan ting, myit ngwi myit pyaw wa na re lam, shiga lu la ai. Matut nna mung, mani hpa kadun kadaw kamung nau ra ni hpe, Wunpawng Video Production kaw nna, bai kayat shapraw mat wa na re lam shiga lu la ai. Yu ngwi shadang Lahpai Zau Hkam mahkawn tawn da ai, nachying pyaw ngawn la ai mahkawn series langai hte mung, Wunpawng studio kaw na gade n na ten hta shaga dat na re lam hte, tsawra ai hkawp sha masha ni hkap la n-gun jaw na matu, ndau lajin dat ga ai. Ya bai matut nna mung, Jinghpaw tsawm 30 shadang sha ni shang lawm hkrang shala da ai MTV hpe gade n na yang, Wunpawng Video Production kaw na pru na sai lam shiga lu la ga ai. Lai wa sai April shata hta kut hkai pa e mung malai ngu ai sumla hkrung hpe kayat ngut sai lam hte, dai sumla hkrung hta sumla hkrung shadang Hpa Wun Gun Tang, sumla hkrung shi Lawng Waw hkrang shala shi Hkawng Hkyam, Maran, aw, Gareng, aw, hpa wa sa, Ashe, Mukawng na Ma Htu, aw, je! Salang Jan Htu Mai, kasa Pawlu, aw, she n re ai yan gung mali hta lu sha seng na Pawlu, Bangkai Hku Hti, aw, she Bangkai Du Wa Naw Naw hte manu manang ni shang lawm da ai lam shiga lu la ga ai. Gade n na yang, Wunpawng Video Production kaw na pru sa na, la dingdang nga ga.